ИбрахӀим, хьовсийша. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, Халилур-Рахьман, къинхетамечу АллахӀ Дела шен доттагӀа ву аьлла цӀе яьккхинарг ма ву иза. Тахана вайх цхьа а вуй АллахӀ шен доттагӀа, хьо цхьанне доттагӀа ву аьлла иштта даздина. Халилур-Рахьман, АллахӀ Дала шен доттагӀа ву иза аьлла ву ИбрахӀим, хӀун доьхуш ву АллахӀе? Ша ламаз дечарах вехьа, ламаз тӀехь даим лаьттачарах, яъни. Ламаз деш ма ву, даим ша оцу тӀехь лаьттачарах, гӀофал хилла дӀа а ца хьаьвсуш, и ламаз даим ша лардечарах вехьа бохуша, Деле доьхуш ву шен ницкъ балар оцу тӀехь. Ткъа вайна а хьакъ хуьлу-кх АллахӀе дехар, и ламаз хедаш ларъеш, и ламаз цӀена леладар. Юха оцу сурат ИбрахӀим чохь, юха а боху оцу ИбрахӀим доӀа деш: «ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة». Я АллахӀ, аьлла доӀа дира ИбрахӀим, шен хӀусамнана ХӀаджара, шен кӀант ИсмаӀила, хӀинца Макка йолчу оцу хьарам, КаӀба долчу метте, иштта доьзал охьа а биллина, дӀавахана, цигахь цу хенахь Ӏаш цхьа а адам ца хилла, оцу гӀум аренашкахь. Цхьа а воцчу оцу метте, шен хӀусамнаний цхьаъ бен воцу кӀант охьа а виллина, ИбрахӀим дӀавоьдучу хенахь цо дина доӀа ду хӀара. АллахӀа омра дина хилла цунна, цигахь уьш битий дӀагӀо аьлла. «ربنا», хӀай шен Дела, аьлла доӀа дина цо. «إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع». Цхьа а ялтанаш кхуьуш доцучу гӀум аренашка эрна арахь, хӀара шен доьзал хӀунда аьлла цо, и воцург те доьзал цуьнан хилла дера. И хӀусамнана шен ХӀаджар, ИсмаӀил, уьш оцу метте охьа а бехкина дӀавоьдуш ву ша, «عند بيتك المحرم», оцу хьан мухьаррам ахьа даздина долчу хьан хӀусаман гергахь, яъни цигахь тӀуфан яле, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь дӀаэцна боху цигахь хьаьжцӀа цӀа хиллачохь, Байтул-Маъмур волуш АллахӀна Ӏибадат деш Адам, Ӏалайхиссалам, меттиг хилла. И бохург ду аьлла тафсир динчу Ӏеламнаха. ХӀоккхахь ша уьш буьту-кх боху цо, «ليقيموا الصلاة», цара ламаз дархьама. Цигахь цхьа Ӏалашо ю-кх ИбрахӀим. Шен доьзал АллахӀан омранца Ӏад битина, цхьа а ялтанаш доцчу эрна арахь гӀум аренаш охьа а бехкина дӀавоьдуш ву иза: «Я АллахӀ, ша хӀорш Ӏан омранца хӀоккхахь буьту хьуна», условие, шарт хӀоттош ву-кх иза. «Я АллахӀ, ша хӀорш Ахьа ма-аллара буьтуш бу хьуна, ليقيموا الصلاة, кхара ламаз дайтархьама». Ахь кхаьрга ламаз дайтархьама, АллахӀа царна ламаз дайта ницкъ кхачийтархьама, оцу бехкамца ахь бохург ша де кхаьрга ламаз дайта бохург санна бехкам бо-кх цигахь. «ليقيموا الصلاة», кхара ламаз дархьама. Кху меттехь буьтуш ша. Иштта Суратул-Хьадж чохь Дала шен хӀусам, и хьаьжцӀа, АллахӀ Дала ма аьлла цуьнга цӀанде ИбрахӀиме: «إذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت». И хьарам, и вай дуьйцуш долу хьаьжцӀа догӀар меттиг ша билгал йинчу хенахь боху Дала: «ألا تشرك بي شيئا», шеца цхьаьнца шеца накъост ма велахь аьлла ИбрахӀиме. Ахьа ма ве, ахь бохучаьрга дӀаала. «وطهر بيتي للطائفين», и тӀаваф деш болчарна шен цӀа, хӀусам цӀанъе, «والقائمين», цигахь хӀуьттуш болчарна, «والركع السجود», рукуӀаш, сужудаш деш, ламазаш дечарна меттиг цӀанъе. Иштта АллахӀ Дала оцу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант ИсмаӀил, цуьнга а хьадуьйцу вайна оцу ламаз меттиг. Сурат Марьям чохь боху Дала оцу ИсмаӀил вуьйцучу меттехь: «وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة». И хиллера ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, шен охӀланга, шен къоме олуш, омра деш хиллера цо, ламаз де, закат дӀало олий. «وكان عند ربه مرضيا», шен АллахӀан гергахь ша АллахӀ реза винчарах вара иза. АллахӀ реза ву-кх оцу ИсмаӀилна, Дала эццахь оцу аят тӀехь хьа ма далийша, ша реза винчу лайшах вара иза. АллахӀ реза ву-кх цунна. Ша реза хӀунда ву дуьйцу Дала цу юьххьехь? Шен нахе, шен охӀлане ламаз де олуш вара иза. Вай тахана ламаз дича, вай охӀланга вай ламаз де аьлла тӀе а диллича, герга ду-кх тӀаккха АллахӀ вайна реза хилчарах. АллахӀа вайна гечдан, АллахӀ вай реза ван герга ду-кх тӀаккха. АллахӀ Дала Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга омра ма дина. ТӀахӀа сурат чохь боху Дала, дуьххьара и Мусан-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна АллахӀ ша вуй хаийтинчу хенахь, и пайхамаралла цуьнгахь гучудоккхучу хенахь ма элира Дала: «إنني أنا الله». Я Муса, إنني أنا الله. ХӀай Муса, ша АллахӀ ву хьуна. لا إله إلا أنا. Ша бен кхин Дела вац хьуна, я Муса. АллахӀе къинхетам. АллахӀ дӀахьедар деш ву-кх Мусага, и пайхамар вуй гуча а доккхуш, оцу Мусана цуьнан пайхамаралла доссошнехь бохуш дерг хӀун ду Дала? Ша АллахӀ ву хьуна, ша бен кхин Дела вац хьуна. АллахӀ Дала оццул ша цхьаъ ву хьуна аьлла, فاعبدني, шена Ӏибадат делахь, шен лай хилалахь боху Дала, وأقم الصلاة لذكري, шен ламаз хӀотталахь, ша оцу ламаз чохь хьахавар дуьхьа. Шен ламаз делахь, оцу чохь ша хьахавар дуьхьа. Дуьххьара Дала Мусана тӀедуьллуш дерг хӀун ду? Цунна ша цхьаъ вуй хоуьйту АллахӀ Дала, шеца кхин накъост воцуш, шен лай хила, шен лай хила. Шен ламаз де ша чохь хьахавеш. Мел йоккха сийлалла ю иза, АллахӀ Дала вай сийлахь деш ву-кх вайга ламаз дайтина. И АллахӀ вала ма валара вайга ламаз ца дайтинехь, вайна и тӀе ца диллинехь. Делахь Дала вай сийлахь дина-кх и ламаз дарца. Вай керстанахалла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулбе керсте хьакъастош дерг и ламаз ду ма аьлла. Вай оцу керстанахах хьакъастадо оцу ламазо, вайн уггар доккха хьуджат, далил ду и ламаз. Оцу ламазо вай оццул сийлахь до, Дала шен уггар дукха безаш болу пайхамаршна, ша вуй царна дӀахоуьйтушехь, пайхамаралла цунна дӀакхайкхошнехь, ша цхьаъ ву, шеца накъост вац, шена ламаз делахь. Иза уггаре доккха дарж ду-кх Дала цуьнга луш. СовгӀат ду-кх и Дала цунна деш, шен ламаз де, шен лай хила хьо. واعبدني, шена Ӏибадат де, лай хила. Вай маттахь аьлча, лай хила бохург ду, Ӏибадат бохург. Тахана наха ламаз, кхидерг вай хьахийча цхьаболчу наха ву, цхьа светский кхетамаш болчу наха. Ша маьрша ву, шен маьрша долу хьекъал свободно ду, шен хьекъал шена лаахь дан, ца дан, шегахь дитахь и хаттар, и жоп ву. Маьрша вуй те иза шен балхах? Шен балхана тӀаьхьа ца вуьсу шуна иза. И ойла йолуш, и дуьйцуш волу стаг. Шена алапа луш болчу балхах и алапа АллахӀа луш ду шуна. Цо бина болу балхана, цо бина болу балхана. Цуьнан хӀора баттахь хьакхочуш долу алапа АллахӀа хӀоттийна ду, цуьнан куьйгалле хӀиттийнарш АллахӀа хӀиттийна бу, цо дӀабоккхуш болу ког дӀавахар ницкъ АллахӀа белла бу цуьнан, и хан ша ерриг АллахӀа билгалйина цуьнан, تعس عبد الدينار, Элчано, Ӏалайхиссалам. Дакъазаваьлла-кх динар лай, соьман лай, ахчан лай. Цо ша маьрша ву боху, амма вай жима хьекъалца ойла а йина боху: «ХӀан-хӀа, маьрша ма вац иза, шен соьман лай ву иза. АллахӀан лай вац иза. АллахӀах маьрша волуш ву иза». Тахана оцу хӀуманах ша маьрша ву бохуш волу стаг, оцу хӀуманах ша свободно ву боху, иза АллахӀан лай, АллахӀах паргӀатвала гӀерташ ву иза. Дуьненах паргӀат ца ваьлла иза. تعس عبد الدينار. Дакъазаваьлла-кх динар лай, соьман лай, доллар ахчан лай, евро лай, машен тапчан лай, дакъазаваьлла-кх иза. ХӀунда? Цуьнан лай ву-кх иза.